Pa si ti rekla da smo isprati, ne? Znači ovo je tu totalno količka na bil. Mi mogli zadnji stati. Jaz sem mislil, da je trak varil, ne me zdaj pa ne. Sploh toti, ja? Ja. Pa je šla lepa pravo. Se bo ta Janez Poloveček delala pol. Gramatorka. Ja, te bo karkoli.